Bradley ar bel unwaith eto. Dyna ni nôl i Darren Thomas. Thomas yn ffigio i Bei Bright. Mynd heibio i Lewis. Groesiad ar ergyd. Nhw di mewn to gadw i Lloyd ar y posti pethau. Lloyd ar y cofis ar y blaen. Darren Thomas yn creu. Yr ergyd yn mynd i hun. A'r golwr yn gwiro'r bel allan. Louis Lloyd ar y postyn pethau ar flaenau draed. Mae Thomas hwn yn gyffyrddiad trwm, ond mae wedi gwneud camgymeriad efallai. Mae Clagan yn ffigio i fyny. Hulbert yn codi bench a neb yn y gol. Allan o hi i Cottrell. Cottrell yn torri mewn. Dyna ni nôl i Jamie Veal. Veal yn sgwar i Hulbert. Hulbert ar ei droed chwith. O, gwaith arwrol. Gan Dan Gossett. Mi oedd hwnna'r ffordd i gefn y rhwyd. Golwr yn codi fraich i ymddihiro. Hugh fyny tuag at McLagan, amser gan y capten. Lledyr chwarae wedyn i Harrison Bright. Bright yn y cwrt Cosby. Bron iawn. Yr ergyd yn chyrmanu hi gefn yr hwyd. Y golwr yn symud dim. A Bright yn sgorio ail gol o'r tymor. Bradley. Dal i fynd, yn bel ddim allan. So mae'n codi ben, mae Darren Thomas i'r dde. Mae'n bas wych hon yn gol o'r safon gan Caernarfon o'r betiad wych gan Luke Rees y golwr. Am bas gan Bradley. A sa'ch chi di reid eich morgais ar Darren Thomas i sgorio hwnna. Groesiad dod i mewn tuag at Davies! Y rhoi cic gornel Sean Bradley i gefn yr hwyd. Mi oedd yn gryfach ar y postyn pella. Dim gobaith i'r golwr y tro yma. Veal. Yn bas da at y cefn i Mooney sydd wedi gweld Cerdyn Melyn. Mae'n cael ei faglu. A mae hon yn dod yn Cerdyn Coch sy'n ni feddwl. Phil Mooney wedi gweld un Cerdyn Melyn yn barod. A'r dyfarnwr yn mynd i boced. A Mooney yn gweld Cerdyn Coch. 2 Cerdyn Melyn o fewn 5 munud i'w gilydd. Mae Caernarfon lawr i 10-1. Veal yn chyrmanu mewn o dan y traws. Arbeniad allan gan Darren Thomas yn un bwysig. Cottrell yn ffigio fyny, Gossett ar ei pwysau arno. Beniad ar draws y gol, McDonald oedd yno. Wedi ataf yn sydyn. Mae'n taroi ar y foli dros y trawst. Rwnd y gornel i Chris Hugh, Hulbert a Bright yn y cwrt Cosby. Mae bel disgyn i Lewis. Lewis yn dyrnu'r bel tag at y gol a troma ergyd rymus gan Aidan Lewis. Cartwright yn taflu di gorff unwaith eto ac yn gwiro i dros y traws am gig gornel. Da gan McLagan, mlaen gan Hugh Lewis. Gwiro ni erbyn. Mae'n cael ei chlirio gan Cartwright, bel disgyn i McLagan. Sgwar i Jordan Cottrell. Cottrell yn cremanu'r bel yn gelfedd i gefn yr hwyd. Camgymeriad Cartwright ddim yn clirio ddigon pell. A mae Jordan Cottrell di rhwydo i gol gyntaf o'r tymor. Dyd ar Barri yn gyfartal. Hulbert torri mewn. Codi ben ergydio. Bediad wych gan Harry Thomas. Ben Wyn yn chodi'n letraws yn uniongyrchol. A mae hwnna'n cael ei lusgo ar llawr Adam Davies gan McDonald. Dim trosedd yn ar dyfarnwr. Curtis McDonald yn ffodus iawn o fanna. Hulbert. Un ebyn un a Louis Lloyd, mae'n torri mewn ar ei droed e. Oli Hulbert yn chrymaru hi! Yn ennill y gêm i'r Barri! Lloyd yn gadael o dorri mewn ar ei droed e. A prif sgoriwr o'r ymwelwyr di rhwydo i 8fed gol o'r tymor. Y Barri i weld fod nhw'n mynd yn ôl awr i'r de ar triphwynt.